Kadokave korte lapen ningjir-un aphan ta neli ahin pen kardom nangpachiriklo, kardom. Pini nanglitum pen chethan dam rapji lake, non nangkeleji angdung kiti kilit, labangso alam aphuthak le ilitum chethan dam ma. Apor nanglebom rat atum aning kematha kluk kluk klak klak nangdobom, ason ason atum nangchapbom. Lasi anuttin a-political a-party ta melap puke jongdam un-e. Isi a-party le nangklang ta kachesorsar. Party hian angbong kachiputot. Isi a-party le nangklang ta kacheparoka. La regional atum he. La regional party he. Jasemet regional party. Epeng isivet ta do thekthe lapuson a-party. Lake chesorsar, lake chesorsar pen loksi arni, arni padamji, aningkan ningkan paparji, olason lok. Olason le ketia ta chunche komarli. Ladak alamthe neli nangpaklang mate nangthanpon chomji. Ladak ke lason kali, state along le aphrang ke regional si kangtanglo dak ke. Regional ingtangvek, ingtangvek, ingtangvek dak ke. National Party aphan ketia ta pahai longle, ako pahai ta pahaihe. Pen regional party hian ketia ta chesorsar ave, kachiputot ave. Laso ajoksi ladak ke kopima kemang, kopima kechun nangji asai an sitame chundet titi ke lalo. Main point ke kechesorsar pensi jakong bu bidet titi. Batai 20 kechesorsar ke charjundet tahai, tame batai 100, batai 50 bak dolo pulo tangte monit atum huju un-e lapen diya jedet titi. Lasi party sitame chethakdak, party ta ong ra titi ke lahenlo. Ason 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 party nangklang. Isivet a-regional amonit atum ta amahang pathek reji. Jo lapu ja. Lasi ilitum Karbi akhei ke pengvet do thekthe pu. Areng kelok akhei atum sitame nangpulong poplo. Aning keho pupu de, aning keho pupu he, labangso abang chi-o abang, chi-o thek abang avedet ili Karbi atum. Nangli kemesen asai aphansi nangli keklemlo pulo tangte, nangli hem mate nangli puriar pen amat sitame akham khe ladak nonsi nangklang tamji, nangklang rokji. Olason ja ilitum Karbi akhei ke. Non la regional party sitame lason athaklo. Chepahaihe aphrang, election nanglele aphrang, ason ason party angbong chiputot nangklang nilo. Olason pulote kosonsi kehai unji mati kali. Bang regional party kehaiji kalilo. National party si haile haile pu lason ke. Si keja abang mesen nang keja abang thekser pusitame. Nang gyan ave pulo tangte, nang-o nangdur meme pulo tangte, nang aru kethek kere abang sitame ketia ta hai un-edetji. Kechepahai aphan ke nangli sitame bor-ilo. Ason ason pen klemlo. Sitame nang-ot nangdur nangde kachirimre pen ajok isivet a-party ta phukdak mate chebhakdakji. Lasi nangli regional party pen chepahaiji pulo tangte, osomar ason cheplang thek nangji. Osomar atum ason abidi, osomar atum ason kachingki me, halason cheplang thek nangji. Nonke thetanglo, matha theklo pumat. Ning aling keningje, party angbong sitame ning aling keputot kepupru labang ke ketia ta sulile, ketia ta aphrang akengkam kechejorji aphan li un-e. Le masi le un-e. Rat atum ke komat aphansi aning kachingsam. Komat abangphu bangphi aphansi rat atum ke aning kachingsam ma. Haladaksi hor pidunpo. Haladak si pachandunpo. Ilitum Karbi Anglong ke regional party tong ongchot. Laso ke-ong ong pen ajoksi kachebahak si aphu hingno laplo rat atum ke. Ilong jokdunpo bang pharo. Ilong jokdunpo phoket. Ilong jokdunpo hajar. La-an pensi remdun kokpo bang. National Party abang ke, angdung iti asonsi ekdom chithon unrut, chithon unrut lo. Konatsi kahaidetpo. Daksi a-chance nangdundetlo abang ke. Non ephrang kevangji lang ke lason klemkledet nangji lapen ningjejedet nangji. Party angbong kechiputhot, kechisorsar, kechi-boycott, kechi-expel tap, halason abang klemkledet nangji. Aling akesung le vang non ajat alam le phone non sitame party angbong kechisorsarsedet nangji. Lake lete personal media hanghepin pen lason lamsan hem ason along, hem ason ason chehangdet ra. Hem arlo ason chingvai sa, ning samjin pen chingvai sa, halason abang nangji. Avek vok, vek vak alam dolo pulo tangte la media kehang chon, prok chon, cham. La media angbong along pen la social media along pen kechiputhot party an angbong ta. Chetherak meme, nangtherakdun meme korli nanglitum aphan. Kecharli thu ke ko-an angdeng pass lap lap lo. Rat aphan keklem piji, rat asakor cheplangji pulo tangte kesorsar abang avedet nangji. Un pulote nangli chekhang un pulote kesorsar abang avedet nangji, party angbong kechebahakji labangso alam abang vanvedet nangji. Nangli aru plang, nangli aru hem kangtui chardon do pusitame, nangli ot nang, nangli dura meme pulo tangte kosonsi rong asor atum aning nangkedokpo. Kecheng ako ke monit atum nangchitudun paklo, nangchitudun viklo. 100% angbong pen 70%, 60% ke support abang do. Sitame labangso angbong kematha a-ot adur kememe pen ajok chebahak nangpangchenglo. Kachesorsar kacheputhot pangchenglo hadak pensi. Lason abang klemkledet nangji. Ladak lason kali korli ho. Ladak mevek, best vek dak ke. Best vek dak atum aphan choro nang. Ako choro ret un-e ladak atum aphan ke. Tangka le do, tangka le avedet sitame. Latum methang a-party aphan amonit aru tekok tiki, aru hemejang, aru otlangno, aru horjun, aru gundano. Methang a-party aphan kachinghon dak thu ke kalang number one dak ke. Ilitum nangji, ilitum akhei ke lapu henlo. Asap daklo pulote kechesorsar pen la kechebahak hedi, la kechebahak dak. Labangso aning abang dokok, aning keho. Aning keho abang dokok, labangso ot adur abang che-o theklo pulo tangte kehaiji aphan apor nang-o-e. Lasi kosonsi kecheparemdet nangji ma pulote abidi ke la chesorsar re non, party angbong cheputhot re non, party angbong chebahak re non. Lahenlo. Kerem. Kelang mejot aduk jangplung jangplung. Nanglitum ko-an lone kechepaduk inglong arlok, arve, herai, ali keme kehingno, kedam chomot long thailo. La-an chepadukdet ta ahemphu abang jongsi a-ot adur meme pulo tangte nangru aru, nangli ari na, nanglitum aru le chepaduk sitame, chepaduk nak ason mandetji. Ahemphu jongsi mesen pulo tangte, nangli kechepaduk ale ke chetheklong dapvikji. Ahemphu abang mesenji nang, ahemphu, ahemphi abang mesen nangji. Lapen Orunodoi apoisa kelong lapen kelongle atum alam sitame neli arjulong. Amonit aphan ke thandak delo. Penang an atum kelonglo, ongdung atum ke chorolo. Sita kelongle atum ko-an one aduk keduk along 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 form kejoma nang. Gari abhara chongdat chot. Long jibon, long jibon pu. Padu ke election det aphi pusi kechak. Election det aphi pusi kethan. Aning oi bang oi, chiru bang chiru. Rat aphan kepiji pulotangte rat atum le kedam nangji kali along along. Hala kepi vekji atum si dam nangji, adon adon arong arong. Ladak ke lason ya. Suppose neli rong asor lo. Nangli nangpi nangji asorkar lo nelitum aphan. Nangli nelitum ahem alate nelitum arong nanghumri si, adata chevan tangsi, ladak pensi transfer ji. Lapuson aja. Neli kevalai dun ta ladak neli kedo arong asarpi atum aphan hedi. Neli kevalai dun kedun ta batai throksi pleng-etlo. Rong pen kethek muchot kere muchot do mati di. Lasi klem pilaplo. Ilitum lason kali, ilitum along ke kachebahak dolang. Aron alam, aron ta vangji ladak do. Neli arjulong. Aron ta dak ladak do, dhorom hedi, dhorom alam ta ladak lang do. Lake PNA ke, lake akaprek aron ke do. Lapente, nangli ke akaprek aparty ke longle, kata do. Ilitum Karbi Anglong ke. Lapuson dokok ajoine si ilitum ke kechengthurdun nangji mate kelong nangji a-right ta longledet tik lahenlo. Ladak lason kali. Suppose Congress, BJP ladak dolo, duita angbong. Duita angbong pen la Congress abang remdetlo, BJP abang haidetlo. La BJP abang haidetlo. Tame hala Congress kejok atum an amonit nang Hindu pupelo, Christian pupelo, nang Muslim pupelo, nang ajat aron le nang rim sita. Nang party remdet sitame, kehai aparty komat ma, laso party ke kerem atum aphan ta pithailo lagi, dak ke. Laso ajoksi ladak ke kachingthur abang ke chat arelo. Ajat scheme le abang ta, nangli ke akaprek adhorom, nangli ke akaprek aparty. Ladak kitet ta chipupe labangso ajoksi dak kachingthur arelo. Atok anu lang tha. Nangli dukvok sitame, a-facility ke an chiklo jon vang ta longdak. Ilitum along ke lason kali korte. Ilitum along ke lason kematha abang ave. Laso arleng nangchotun longledet na. Laso arleng nanglijet na. Labangso akamatha kehingno pen ajok amethang ta plang thekthe. Arat atum aphan le kakeme keme facility kepi thek ta kali. Kengsang akhei keche kebe konamana aso atum si ale nangchen longdun aret. Lahai kamatha thekthe pulo lake. Kamatha aphu kangcho ka leader pulo. Kamatha aphu kangcho abangphu bangphi pulo tangte keplakji alam ave. Nangli aru chebohong non, aru chelangselet non, aru chetheng chechok non. Sorkar pen a-facility nangkelelo pulo tangte chepangrumpet ya dak ke. Chepangrumpet po chingvaipo. Non dhuke la-an a-facility lo nangkele. Kosonsi kecheron kechebak nangji ma. Ake-er ake-ik avelo dak ke. Dhorom alam abang ke. Cheron chebak lapo. Konatsi ning kangsamsedet pon ke ladak ke. Anuttin ta mesen me-erlo. Nonke laso chiklo nangparelo, mo chiklo ke la-an atarik lote nangkejangpo sorkar pen fund longdunpo. Dak ke chejeng, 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 akam ase ave dak ke. Ilitum nang kaita kepaphi, kaita kepaphi, kaita kepaphidun. Lok akhei pu amat paphidun. Hup. Choklem chodam ta ning karong ave. Komantu akai si komantu aningkan. Komat sorkar kevangsi monit atum aphan ning parong pro. Heme jangre keduk kelak. Tovar kave, ikthing atovar kechela longji. Heme jangre atum ning arong pro kelongji. Ladak ason chepabi thekthedet ilitum Karbi akhei ke. Ladak ke chepabi nangli aru the, nang aru akangtui angdeng aser anghoi kangni long abang sitame chepabivek dak ke. Rat atum kopima kar-i akemang la pachunveklo. First and foremost. Kodaksi develop nangji athai kedo ma, amek hini theklongledet ano pen karjulonglote akam sitame klem damphitlo dak. Haladak ahavar ke ekdom develop ave pinlang. Keduk kethak me ave, lang ave. Hem tangte, rit tangte pu. Jongsi karjulonglo pulo tangte ketoilo, paklem damlo hadak. Pachingthur dam asai. Jo lapuson ajat ahavar ladak ke. Lahenlo si chingthur arelo. Pi pusi chingthur arelo ladak. Aning keho ave dak ke. Aning keho akamatha avedet ajoksi dak ke chingthur arelo. Ilitum Karbi Anglong komantu akai si chingthurdun thekji. Non ason ateng pulo tangte konatsi chingthurdun thekpo. Non kedobom asorkar ta mek langno, no langno, bidi langno keklem pen ansi kejutlo latum ta. Aningkan nangchoklo. Saru pipe. Bang aphan kechonep dam thap, kechonep dam phru, poisa pen kebang thap, kebang phru. Lahai apoisa ke keduk kelak atum aphan le rap asonte ko-an lone ahirjume longlang. Chethan amel te ning jangje meme. Sakori ko-an lone keklem kangtung akorte ingjir sitame klem longle, saru saru, sarhang sarhang anta do. Chijinso meme. Kecharli ko-an lone kechepaduk pen. Job longji bon, longji bon, longji, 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 longji pu kechematha. Penang an akorte ingjir atum ke. Lapusi dopong, parponglo. Penang an atum ke job longle pen kethi atum ta dolo. Interview le pass det ta. Poisa hangrong. Konat apoisa penlo. Keduk bok atum ke, kebang thekji. Poisa do atum ke bang det ta. La nana lakh pusitame pidetpo, longlo. Bidi kanglim dopik ilitum Karbi Anglong ke. Keduk kelak atum, kecharli kethekthek atum, degree kepass atum, peklem nang, papaklemlo nang pu labang kamatha ave. Ladak ke lason kali. Nangli class 10 anvet kepass anta. Ladak atum ke 30, 40K ke ladak ke longveklo. Lapen nelitum kangtan pen nangkachongdat atum ke hem karkok non. Eketer kevar lahai kehum kesaphan non. 13K, 14K mate 15K ke longvek. Ladak facility ason ason doji kelongji. Haladak ilitum angtan mate ilitum Karbi Anglong pen ladak kevang atum an ke chinirep lo madu ta. Latum an ke thanthedet theklo, sitame thanthedet sitame chinilo. Sitame ilitum Karbi Anglong penang an ongdung atum ke chinine lang. 10 pass vet ta la an asa, la an bainong chodenglong. Kachari atum jongsi matha thekthe pulo tangte rat atum ke kosonsi kechengthurdun thekpo. Kachari atum jongsi matha thekser kemesen pulo tangte, erong along Adon tin ta job, government job kelongle ave. Longthai neli ladak ahavar, neli kedo ahavar along ateng pulo tangte. Kecharli ave sitame eson pen eson, avarsai mate eson pen eson a-job kelong dak. Permanent job, government job ta longdun la-an ladak ke. Ta dorma kom hekpo sitame a-facility abang dovik. Kecharli kave atum anta kam long dak. Lapu-an kachinghon amethang methang akhei aphan. Non ladak election nanglepo. Komane akhei si ladak kethur longji puke, kitia ladak ke, kitia ta un-e ladak ke. Amethang akhei atumsi chethurlap, amethang akhei atumsi cheron chebaklapji ason tin a-facility le long ason tin sorkar pen a-facility le vannon ta. Lasi pulo mati, non kecharibom asorkar atum aphanta ajat a-facility le nangle sitame methang akhei aphansi cheron chebaklap nangji pu. Nangli kopi akurlo Terang? Nangli ke penap pen duty klem nangpo de. Nangli ke kopi akurlo pu? Nangli ke Timung sangho, amuka ke Teron, amuka ke Rongphar, amuka ke Timung, Hanse. Pi lamoi de korli. A-documents kelang nangji athai avelo. Methang akhei aphan kenangvekji, methang akhei si cheron chebakvek nangji pulo tangte documents kelang nangji athai avelo. Documents ke mo aphi le pita chok, ladak ke lason jalo. Nang voter ID, nane Aadhaar card, PAN card pilokpo, bank passbook pilokpo, penap pen duty lote, jonlo. Neli ta lason he ladak ke. Neli klemlong ke. Nangli ko-an charli pu ladak ke, neli hanen arju mata arjujelo, ba interview nang-en philo, Aadhaar card, PAN card pilo, bank passbook pilo, penap pen duty jonlo de. Along pen along ke training do, hopta do, chiklo jon endet ta do, along pen ke. Neli ke hopta isi training enlo, arnisi interview enlo, langchotlo. Posting pitlo ladak. Non ta neli on duty si do. Lason nangji de korli itum chinghon he, ladak ke bang keche kebe akhei nangkachongdat atum aphanta inghonvik. Pi pulo pulo tangte pi pusi kanghon kalo, kam paklemji aphan. Alangtum aning ha aling ke ta ke klem longle. Amalik do, amalik atum aling si ladak klem nangji. Ilitum akhei sitame paklem nang. Tame ilitum akhei, ilitum Karbi akhei kopima kasuli, kopima kepu atengsi kroi nangji keche kebe akhei ta. Non lason kalidet, keche kebe akhei si ilitum aphan ethan thurong. Halatum atengsi ilitum klemdun nangji puja. Lahai kopi pulo. Lake non kedobom asorkar kechari chokche pulo. Ladak lason kali. Inghon ke inghonji sitame dak permanent aphan kali. Keche kebe aphan ladak la ilitum along asonsi longle kepek longle kepado pu bang ne borde. Suli le ko ladak ke. Jasemet la Orunodoi keron pen kelongle atum aphan jinso meme komarli. Ko-an lone kehelat nang, heloving heloving ahavar pen vangpo, kelongdunji aphan hajira chonda chot, gari bhara kechopi. Padu ke election pardet aphi si longji. Mane ke ko nang meeting nangdunde le, labang pi ke nang meeting ta nangdunde thek polok polak le, pi ta nangne ko. Pachurai det non. Apor lit elo. Jo, ilitum akhei ke lahenlo, aning ke ho bang thepik, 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 thepik. Lahenlo. Kachesorsa, kacheputot. Methang akhei an. Hala keklem thekthe, keklem nangji arpu dokok ra cheklem thekthedet, hala aphan abang pu nangpo sitame rat isivet epengvet kedo atum akachephriphun, kachephriphun abang ke cheplangple. Rat atum kepahai ke, rat atum klem thekthe ason an klemnon pusi pahailo, anghoi thak pangnilo sita lapuson akamatha abang avedet ajok monit atum ke pulo, rat atum ke pu nangkokpo. Klem thekthe pule ke ningje ta kali. Amat rat atum abang ke nangsungdun pin. Lason abang ke chelongle. Rat asakor, rat aphan keklem piji pulo tangte, dak ke heme jangre, nangli laso aron si dokok le, nangli laso aron le pu keplak ning athai ave. Pen rong asor atum aphanta neli ahin pen isi kepachini kangtung do. Rong isi hian ta labangso aron pen lapente nangli labangso party le, nangli laso party le pen labangso kechiputot abang thepik, thepik, thepik. Neli kelong nangji ason neli longpo. Halabang adon kaprek, halabang pimate, halabang apot ta kelongji aphan nar-idunlo, nangli son neli ta longtung ti. Halaphan abang ke panungkukpo, pi apotlo ma aning keho dokok. Neli ason nanglongdundet na, neli ason nangchingthurdundet na. Laso kamatha pen ajok ilitum akhei ke paphrang thekthedetlo. Labangso abang do rong asor atum ta. E amuka ke lason aron le, lason adhorom si kirim. Ajat aphan le long sitame than nangnelo, bak nangnelo. La ilitum det ko-an ma kelong ta ilitum det le chethak dak nang, lason do rong sita. Lake dovek 100% dovek dotanlo lake. Labangso abang pathevek itum Karbi akhei. Nangli menmen nang-humri damphli ke nangli chinidetji situation. Koson sonsi rong along kasuli ma. Monit atum rong asor atum koson son ma a-character. Nangli hopta isi mane ni thom ni phli bak donon, nangli chinidetji a-result. Kangri kangkrang pen dang lo kachebohong ason ason kechesorsar. Lason abang avedet nangji, ladak lason ave korli dak ke. Kangfu atum aphan chot ladak ke ketheng. Ladak konamana aso keche kebe atum si bisi nangkanghu do. Angtan pen nangpo, ladak dopo, dak alam charlidunpo, penang an thekpo, 50% mane 40% alam thekpo, kanghu lo ke. Lason amonit aphan si ketheng bisi ke. Lasi 2022 ne 2021 ne ke penang an plung lo ke. Areng daso lo ke. Avi tingjet tingjet ketheng, ketheng anerlo pupe, ajo pupe. Keton kelang atum le dokok ta, keton kelang atum dak a-power masi ave. Rat rong atum si kethe. Rong atum kopima kepu, dak pen plung damnon pulote dak pen dam nangpo. Nang aru plangnon. Lason dak akhei ladak ke. Ladak ke rong isi non, rong isi ta ladak ke facility kopima nangkele ke lake chethak lap ladak ke. Chethak lap, chethak lap ladak ke. Labangso kechethak kecheser apotsi ladak ke mesen pen chingthurlonglo, plang rapetlo, chan rapetlo, klem rapetlo dak ke. Ilitum ahavar ke kopi apotsi kachingthur abang, kachingthur atovar abang kopi apotsi komret. Pulo tangte nangli sorkar pen a-facility vanlo rong along. Labangso facility ke nanglitum arong along bang ko-an do, don ko-an do pu bang aphai nang-enji. Nangli arpu kedo abang, nangli keklem nangji abang ke thanpo, la-an an aphai pu, la-an an aphai pen aphan vanpo mati di. Aphan he vanpo. Anpar ke dak keronji ke alang methang aporiar aphan cheron lappo. Baki khini ke apok chepathe-idet. Lapuson akai, lapuson arong si ke-ong. Nangli ajat a-facility le van sitame cheser lap nangpo. Komat hem si pining ma, komat hem si duk muchot ma. Aphrangsi lo ke number one. Hadak pale amo. Adon tin pale non. Komatsi nangliphan laheno vik pu kun nangpu abang dolang. Inut ta nangpu abang ave. Heme jangre an ta nangchini thai. O labang, po labang pi keklem vik. Ajat a-facility sorkar pen le nangle sitame alangli te ke ekdom keron pachetang la. Mevik, ning chingsam vik, lapuson abang po abang pi ason tu unang lang pusi ningje thuji. Ahirjume nangpiji. Non lapu kalidet. Ison facility van ta chidip joi, klem joi, klem jai. Hala Serang hoi kangni atum pensi kechenglok mati. Aning ke hoke lapuson lo. Lason pensi vangbom, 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 arta nangbatbom, arta nangbatbom, nangbatbom lo nonke. Lason abang klemkle dani madu ta. Nangli non, neli non, klemte dani. Nangli a-right dolo, keklem nangji ason an klem non, keme ason an keklem thai non. Ning keho nangji asai keklem nangji abang varchor non. Neli government pen, central pen kopima fund kelong, neli khei aphansi, neli karchap, neli khei aphansi, neli klempiji pulo tangte nangli klempi peme kanon, klem vernon, mevik labangso asai abang akamathai dei. Rat si lang, rat si kethe, klempi non, rat atum kopima kemang pachunpi non. Rat atum nanglilo, kaike ta nangrajap dunklok. Lapuson kamatha abang pu bangphi atum ke. Lapen te lang bisi a-ok abeng chingtip siroi pu lason abang klem nangne komarli. Madu party ta. Meme lason kamatha. Nangli ahem aripo jongsi memedet pulo tangte, nangli a-family atum ke kosonsi ning nangkangsam kedo lang. Nangli keja abang jongsi ja peme kathekthe pulo tangte rat atum kosonsi nangphan ning nangkedokpo. Lason abang klem nangne. Lason abang kitet amathari, kememe asai an keklem nangne pu varchor non. Keme asai ko-an ne ke-ong hisap amatsi un-e, ekai ajon hisap un-e keme asai. Akheng no keklem ke hisap un. Tame akeme asai keklem an ke hisap un-e. Labangso akeme akengkam kachijor akam si klem nangji, matha nangji. Madu asorkar le vang non ta. Rat aphan si klempi nangji. Rat aphan pusitame kengsang keche kebe akhei aphan kali. Kopi pusi keche kebe akhei sitame kopi pusi election nangthurdundetlo. Kopi pusi election kethur ajakong pidetlo. Lake Council Team Karbi Anglong kachari atum kechokche ajok. Lapusonsi akaprek state lasonlo. Amethang state ke, amethang amat chechari longledet pi apotlo. Amethang amatsi kechokche apotlo lake. Dim klong kepek pen ajoksi amethang an van sitame chipi nangkok. Ningkan 20 chesongdet aphisi methang adim aklong kachelong. Chijinso meme, chetherak meme, chiru abang chiru, kithi abang kithi, ko-an one kithi. Hisap matha un-e, halaso ahavar lo. Lason nangplangdet pulo tangte ilitum Karbi Anglong Karbi akhei atum kopilo kechopo. Keduk kelak atum, jasemet keduk kelak atum aphan lang pen mathatha. Keduk kelak atum kopilo kechopo. Longle kecho pen kereng rede juga, madu ta. Si matha peme kanangji. Matha peme kanangji. Rat kechari atum, rat aphansi kechariji pulote klempiji pulo tangte klempi peme kanangji. Kephlak avedet nangji. Kephlak ason avedet nangji. Methang akhei, methang akhei si nangji, methang akhei. Jema example endam ma, family, isi ahemtun a-family. Ladak isi kachari abang dolo, isi a-family along ke inut kachari abang dolo, lapen assistant inut dolo. Apo lapen apei. Lapen asomar. Apo abang apiso aphan pinkhatpo. Lason lasonsi klem nang, ne abang ke akaprek asai dokok apot, akaprek asai hem pen abarchet dam nangji. Keklem nangji, kepinkhat nangji akam an pinkhat thaipo. Kemesen akeja ahemtun pulo tangte, hala penso arloso aphan kopima kepinkhat, arloso ta laso atengsi klem nangji. La-an apor lote osomar aphan pinon, la-an apor lote lang pachenglu non, la-an apor lote pasang non, la-an apor pen lote kitap pacharli nangpo. Laso ateng pen klembom, klembom, klembomlo. Para ke doctor, engineer nangman pula. Lason kecharju thek, lason keme asai alam an kechethan kecharju thek pen akam keklem apotsi labangso ahemtun ke mesen pen chari chalon longlo. Lason athaksi ilitum Karbi Anglong ta, jasemet Team Karbi Anglong, nanglitum ke isi a-family, head of the family lo nanglitum ke. Head of the family lo, Karbi Anglong head of the family ke nanglitum lo. Nanglitum jongsi rat aphan chari peme kalo pulo tangte, ilitum a-an van sitame chelongreppo. Adon tin along neli pulo mati, kedamtang alam arjan along ta, idon along bang kep do pulote compulsory lo, bang nerkep ke longvek nangpo. Bang pho do pulote bang thom ke longvek nangpo. Ake kom nai si neli kipu damlo, dak ateng pulo tangte dak ke bang kep te bang kep ma longthailo. Nangli bang phli vet te bang phli ma ta longthailo. Sakori hai, job hai. Lapuson akai. Lasi hadak ilitum a-Karbi Anglong ta, la non la Team Karbi Anglong atum aphan he. Nanglitum ta lason le klemnon. Labangso alam ateng akam jongsi nanglitum charipon chalonpon pulo tangte, ilitum Karbi Anglong ke ajat a-facility mate ajat kachingthur avarsai ta do. Ik amatsi aningkan arjon aningkan ningkan klemdet ta. Lapuson akeme anglong mate akeme havar dovik. Lasi pulo mati bang akhai tame Karbi Anglong ke ser anglong. Ajat ason ta minta nang athai ave. Dak ajat ason ta longlap longthai. Sitame ilitum ahemtun mate head of the family Karbi Anglong team atum kechari kechalon kechokche kethekthe. Nangli kecharli abang ke angdeng kepass ekdom keselet anlo. Hala an angdeng kecharli atum ta dolo. Sitame nanglitum aning keho pen ajoksi ilitum ahavar kachingthur abang avedet. Si ning keho abang avedet nangji. Ilitum kadia abang dolo mesenlo kadia abang. Chibhongpo chingchekpo chidia seroi labang mesenlo. Sitame ning keho abang nangli kachingthur along neli nangchingthurdunde na pu labangso akamatha akaphere mate nephan nangli jet na pu labangso akamatha pen kamatha kehingno labangso kedokok pen ajok ilitum Karbi akhai ke non anta chingthurdun thekthe. This is not a way to think. Ilitum lason abang mathathedet nangji. Keme kechok ason an ilitum kematha nangji an ke ik masi un-e keme kechok alam abidi ke. Heme jangre do pulote heme jangre atum aphanta chokmar pinon. Asai dovik mati keklem nangji, kopi pisi keklem nangji ma. Non ke election nanglebomlo. Eviction nangji apor ta eviction se. Nang bang pilo dak alamthe nangchepaklang ke. Nelitum si kepathur, nelitum si pasun ta nelitum pensi pasun unji pu. La-an ajakong anta bang nang ningje longpo. La-an authority komatsi latum aphan lason alam kepaningje longpo ma. Karbi Anglong arat atum ta manghudet. La-an lo jo. Lake Team Karbi Anglong atum ho-or kipi, sangprot avo, sangprot kecho avo, ka-ura mate ho-or kipi pen ajok non ke imek nangthokbomlo. Imek nangthokbomlo. Chetheklongbomlo. A-proof ta dolo. Lason abang ke ta chelon masi chelonde kali. Methang akhai reng nangji, methang akhai rengdok rengdi nangji pu abang mathathedet ama ekdom kalili kalanglang meme heno no keklem. Sorsar meme, chibhong meme, chingchek meme lahai akam alam si klem reji, klem reji. Chetherak ta meme. Ili kelangdun pen anta lapuson akhai nangcheplangdet non ante. Lason keklem pledet nangji. Methang akhei aphan kerengdok rengni nangji pulo tangte keme asai an ke ilitum hisap un-e, neli rui thu lithot lithotlo. Kemesen asai keklem nangji an ke hisap masi un-e. Nangli kehingno keklem ke nangliphan nang hisap dam lap un. Nangli lasonsi klem, nangli lasonsi olangno si klem, nangli arloso aphan vandet si akimi kimi me kehingno keklem pu. Halai abang hisap do. Sitame keme ason an ke hisap un-e. Lasi choningrilo Team Karbi Anglong akeja atum aphanta. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi, rat ta Karbi apot. Nanglitum kopima central pen scheme kelong an, government pen scheme kelong an ke Karbi akhei aphan chipektha, pitha, paklemtha. Keduk kelak atum ta nangchingthurdunpo, nanglitum kechingthur ajok rat atum ta nangchingthurdun nangji pulo tangte methang akhei aphan ajat ason ta cheron chebaktha. Lapente rong asor atum aphanta neli ahin pen choningrilo, ning keho abang avedet nangji. Phusar phisar, korte ingjir atum. Neli ahin pen nangchoningrilo, aphong aphong, ruthu lemdetlo, nanglitum rong along pen, council along pen, ajat a-facility le longdun sitame, methang akhei aphan, mate methang arong aphan chepangchingthurji pulo tangte, ning keho avedet nangji. Neli kechingthur ajok, nangli ta nangchingthurdun nangji pusi, matha pen, akam sitame klem nangji. Neli kelong akam, akaprek a-scheme long pote, nangli le klemnon, halaso abang dun nangji. Neli kelong asonthot, neli kelong asonthot nangli ta long nangji, halaso abang akamatha dun nangji. Che-support seroi. Labangso che-support seroilo pulo tangte, kechingthur ke ekdom chingthur rapetpo pu, chingthur rapetpo. Nangli keplang ajok neli ta nangplangdunpo. Nangli akerap ajok neli ta akerap longpo. Ako nangli kedorkar ahut ako neli ta nangrapdun thulongpo. Halaso abang neli matha ni kadokave ta. Nangli aron labangso adhorom si nangli kerim le. Nangliphan ke echet noyai isi puta nangpekji aphan matha masi mathathe, ako pek nangji komarli, halason nangklemkledet nangji, mathathedet nangji. Long rapet, cho rapet, do rapet. Rong isivet lo mati, rong isivet te hem isi lo. Rong isi pute hem isi lo, family isi lo. Pen dukvok amat kelang ret kelang ai halabang klem nangne, madu ta mathari. Che-support seroi nangji. Che-support seroilo pute ko-an lone ning kangsam, labangso arong ke opo che-support seroipo, mevik angtang pen kevang mate, heloving heloving havar pen nanghumri pusitame adon arap apuri ardi mati di, heloving heloving. Nanghumrilo pulo tangte sonsi chethanpo. Po ladak arong ke mevik ajat a-facility le long sitame ekdom methang arong aphan te ke, amethang apuri arap, methang a-family asonthot si kechematha. O lason nangji pu pong ke labangso ateng si arong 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 ta nangthenong te arong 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 ta lasonsi klempo. Lasonsi mathapo. Chelar phun pong ke. Lasonsi matha rep nangji kadokave ta. Si kapadusi kachiningri KAAC, Team Karbi Anglong kachari atum aphan. Nanglitum jasemet methang akhei aphan chinghon pontha. Methang akhei aphan keklem nangji asai an cheron chebak tha. Lalo pulo tangte rat atum nanglitum aphan ning kangsam akero mate ning kangsam nanglitum Arnam along pen sitame ahirjume nanghangpi abang dovekji. Lasi aphrangsi ruithilo thotlo, methang akhei aphan, methang akhei aphansi karchap pilo pute methang akhei aphan ajat ason ta ron bak lapnon. Suppose neli anghoi thak kangni abanglo. Neli ke nanglitum akar-i kopima kepaplengji abanglo. Nanglitum kepapleng thekthe alarsi neliphan nang support dun pen neli dak anghoi thak kangni longlo apot, lake neli kamlo nanglitum aphan nangpaplengpiji, nanglitum akar-i ason kepaplengpiji ason an keklem nangji pachun nangji an ke neli arpulo. Laso arpu pen ajoksi neli kam klem peme kapo. Ajat scheme le long sitame neli nanglitum aphansi aphrangsi nangchipipo. Neli hem donon avenon. Hem arpong rak thangnon. Arve nangli le ta, nangli prot non ta. Neli rat aphansi karchap pilo apot, rat aphan klempiji. Lapen rat atum ahirjume neli longdo. Neli hem le dukvok sitame halaso abang matha abang dolo pote lahenlo recho lo lake. Recho binong lo lake. Recho kamatha lo, kemesen arecho po arecho pilo. Komane ingjir le sereng ho ingni long sitame lasonsi klem nangpo. Lason kematha abang jongsi dolo pulote konatsi ilitum Karbi Anglong kechingthur thedetpo. Atok ano ta ikthing pu kachelat nangji atovar. Me kave, lang kave, network kave, kodak mata lekthai pu lason le mathalo pulo tangte, ko-an ode ning karongji, kedo kedam, keklem kedam anta. Halabangso abangpi abangpo aphan hor kipidun pen ajok, nelitum arong an sitame adon tin ta saguri chokmar long thailo, edon along bangthom bangphli thek ekdom compulsory lepo. Halaso abang ilitum pachethan longvek nangji. Labangso akamatha jongsi dolo pulo tangte ilitum to ke kalang lo komarli. Arnam aphan ta la-anso sisi akero pi nangji. La-anso sisi hala kechari keme aphan sitame Arnam ardom pi nangji. Non ke lapuson kalidet kamatha. Kaita kachibhong nang, kaita kachingchek nang, kaita hutur ason kemanan, kaita chirnokso asonsi hutur ason, kaita pu, kaita pu, chijong paker pakar. Ningve ingthang vang non, aningkanvang non, laso atengsi do, lason klemkledet nangji, lason paplangkledet nangji. Akamatha kehingno abang, ketia ta klemkledet nangpo, mathathedet nangji. Lasi non angdung kiti kilit election along ke nangtum matha peme kanon. Rat aphan kechinekver asorkar ke ketia ta Karbi Anglong ke sulilelo, chokchelo pu nanglitum matha pen akeme abangphu abangpi regional party aphan le pahainon. Lalo pulo tangte keklem kedam ta ilitum ning arongji. Kedamtang aningkan ko-an one, ningkan thomkep phlikep, halaso akai kehai ason. Sagori chokomar ta nangkecharli class 1 ave na class 2 ave na nangli chokomar klemji ma? Achokomar ke komhek abai non. Sitame klemji ingtung pulo tangte klematpo. Halason abang nangji non ilitum ta. Pidet penap pen ke nangli duty lo de. Paklem phit, paklem phit, paklem, lason atum dovek. O lasonsi ilitum regional party le hailo pulo tangte lasonsi klem nangpo. National party aphan pahai jok ilitum ko-an one kachungdat nang. Hem pen nangta nangpo ladak kithi kejang kepho nang. Ladak pen kithi kejang arpum sitame dak pen ho hem pachili ning ko-an one. Api apo atum aduk kedo kematha nang, kachiru nang. Api apo atum kepathe kepading ke thidamnon, nangta chungdat ra thidamnon pu aphan kali mati. Sitame pi apotsi nangthi nangkoklo. Methang ahavar, methang alongri dokok ta kachingthur avarsai avedet apotlo. Labangso ajoksi angtan vang pen penang an atum nangthi nangkok. Keduk kesung chetong nangkok. Lason kepho phedetji aphan ke regional aparty kemesen abangphu bangphi aphan nanglitum invite non lapen ta kehai abangphutin sitame rat aphansi klempi nangji komarli nangchordomlo, rat aphansi klempi nangji ho, rat aphansi klempivek nangji labang ke. Lalo pulo tangte rat atum ke thithe tik rengtik sitame nangliphan nanglitum aphansi kaita hor nangpidunverpo. Kaita hor nangji, rat ahirjume nangji pulo tangte nangli ahem aripo abang keklem mesen nangji. Nangli hem aripo abang keron kebak pachetang nangji. Lalo pulo tangte ikun ek pen ahirjume Arnam along pen ta longji lapen te rat along pen ta nangli longpo. Nangli keklem chokchedet pulote nangliphan arnivang ta nangsorsar abang dolo, arnivang ta nangkangton abang dolo, arnivang ta nangkelang selet abang, nangparsilutur abang dopo. Pi apotlo, nangli keklem kechokche ajok apotlo. Nangli chematha nangkok pi apotsi neli akechokche kedolo, rat atum nephan nangkangton longret, nangkipu longret, keme kehingno nangpu longret, halabang nangli chematha damnon. Nangli chematha dam theklo pulo tangte keme ason an klemnon, nangli kehingno akamatha keklemtang an mate non matha bon kehingno an sitame chevar thainon. La jongsi unlo, nangli ot nang, nangli dura kehingno chevar thai unlo pulo tangte, keme ason nangli kengkam chijornon, keme pen ajok nangli ko-anlo de rat atum along pen ahirjume longpo. Si Team Karbi Anglong, jasemet Team Karbi Anglong pu lithot lithotpo, non kecharibom Team Karbi Anglong. Nanglitum ke hem aripolo, hem aripilo. Nanglitumsi kepachan nangji, ho-or kosonsi kipi nangji ma, lake nanglitum arpusi dolo. Aphrangsi ke rat atum ho-or nangpi-etlo. Non rat atum aphan ho-or pi nangji ke facility kopima kelo, la pinon, ronnon, baknon. Nanglitum aphan Serang hoi thak nangpangni long ason rat atum aphanta keme ason ana facility pinon. Kopima scheme kedo-an ron bak lamon methang akhei aphanta de kebe keche konamana aso aphan kali neli ahin pen nangpuke methang akhei aphansi cheron chebak lap nangji. Neliphan nangpipe penang. Neliphan nangpitu pu neli nangtum aphan nangchohanghe. Neli ke chongdat bom, chobompo. Hala keklem kangtung akorte ingjir atum aphan angkroi jangdik jangdik kechepaduk kecharli. Arni arve, hem ave, rit ave, apo apai atum asomar aphan pathek nangji, pathekji, pathekji pu. Pathek ta patheklo, non sakuri kelongji apor nanglerok sitame pipe, halabangso akeduk kelak arong asor atum aphan nanglitum pinon, edon along pen nangli bangkep mat bangkep pi-un-e sitame bang sirkep bang nerkep ke pidenon, latum aphan paklem nang. Pachingthur nang, rat atum pachingthur nang. Rat atum jongsi chingthur lote neli kechingthur ateng pusi nanglitum matha nangponghoi kathak kangni akorte pen ingjir atum an la non Team Karbi Anglong hedi. Team Karbi Anglong atum aphan neli ahin pen choningrilo. Rat atum aphan ron bak lap non. Rat atum jongsi kelonglo chokmar pen neli kelong atenglo. Athe neli ke kelong tanglo pusi nanglitum chematha nangpo athe rat atum nanglitum aphan hor nangpipe nanglitum serang hoi ingni longlo mati. Labangso serang hoi ke ingni jongjong ason kali korli matha peme kani arpu thevik. La-an cholo neli ahin pen kepachini lamthe ke. Lasi kadokave ta matha peme kapen le non angdung kiti election ahut ke komat aphansi pahai nangji ma? Nanglitum alongsi arpu dolo. Iphu, iphi. Iphu karjong, iphi karjong. Non kedobom kerengbom akorte ingjir atum ning arong chen pen dothak long nangji, chokomar sitame, ajat chokomar sitame klem long nangji pulo tangte nanglitum matha peme kapen le nanglitum vote pidun non. La-an cholo neli ahin pen ke. Dome thakme kadokave akorte pen ingjir do-an aphan ta kardom.